Og málmtæknimanna vill að ríkið kaupi tvær björgunarþyrlur með aðstoð lífeyrissjóða. Afstaða innanríkisráðherra megi ekki koma í veg fyrir að hugsað sé almannaheill. Félagið hefur látið reikna út hvað það kostar ríkissjóð að fara þessa leið. Í útreikningunum gert ráð fyrir láni frá lífeyrissjóðum til 10 ára á 4,2% af vöxtum. Séu keyptar tvær Super Puma þyrlur, sambærilega TF Gná, fyrir samtals 3,5 milljarð króna, yrðu afborganir ríkissjóðs af láninu 36,6 milljóni króna á mánuði. Til samanburðar leigir ríkið TF Gná á rúmar 24 milljónir. Formaður félagsins segir að með þessu væri hægt að fá þyrlurnar fljótlega. Sé ekkert að gert, stefni í að Landhelgisgæslan hafi aðeins eina þyrlu í rekstri árið 2014. Formaðurinn segist hafa rætt máli við Ögmund Jónasson innanríkisráðherra. Hann hafi tekið illa í hugmyndina. Ég held að svona hans svona pólitíska og prinsip afstaða ekki alveg á þessum nótunum. Nú sé búið að ræða málin fram og tilbaka í 2 ár og komin tími til að taka ákvarðanir. Og þá verður náttúrulega ráðherra að gjöra svo vel að hugsa almannaheill en ekki að keyra svona máli í bara strand út frá einhverjum þröngum prinsipmálum hans sjálfs. Það bara ekki þetta að líða það.